Ah, Yeah, Sister Anga Vig, yeah. muzindisatira mawu amene ndiziyankhulawa. Okay. Ndikuyikira umboni kuti Ndikuyikira palibe umboni opembedzedwa mwachoonadi kuti palibe opembedzedwa mwachoonadi koma Mulungu mmodzi yekha. koma Mulungu mmodzi yekha. Komanso ndikuyikira umboni Komanso ndikuyikira umboni kuti Muhammadi ndi mthenga wa Mulungu. ndi mthenga wa Mulungu. Basi niyo pamene mwajoyina Chisilamu Komanso Yesu ya ndipitirize. Komanso Yesu ndi mthenga wa Mulungu.